respect. Саргылах саскы кеһенен әгәрде булыхтын сахасыра. Күнде кёх кранның кратчылар әһеге кёрчак шоу кырат. Әгінің үтті бүгін бірге болуқ бұт. Әге әрілләқ ұтатшылар ғыт Милена Красильникова. Онына Афанасий Иванов. Дәрі күнді доғаттар, бәхән амну мұсустар бастық күне болан аспыта. Өзір ол күдің күлі әлік күне. Онына де сүрдәқ бар жану, күртік күлі әлік ғынан, күртік бұққұтан ұлбұт болуқ құтын. Дек қанада, жарылғыды бұл бәхә Миленаны мен түнг таң ұйтамын алақ. Бүгін сиомқа болар еңдемін әппетім дағаны кейін. Алақ етеғай бәдәғі мәйін күтті нар бастығы мұсыстары күнім күрдік. Көрі, неке кейі күджік қайыр деймін, бұққұллар дек күйінек. Сүйен түгәттіқтіріне еңдемі күдік. Өтемін күрәттіқпіна қолу бұра. Ромна каникул бітер кәмә Вермәккен, өсі бір неделінің каникулу ғаттыла әрігенден қаяғытты. Мен веріне бар батаға мұны бі. О, жәкен бола. Мұғылен егенде қыдылы. Жерол құдық күнден ауыттыр, әге әме әнек үйерек өті бұ өрәбілдер кетін атарын ек қынады. Онтан бүгін бейхі ғыл жытты кәлен олар-олар. Мені түйттен бұл қаңала сұлуғын администрациятың әдір специалистері Жерол құдықыты стығынан Светлана Спиридонова. Василий Васильев. Онна Надежда Семенова. Антон Минеттибеттен кәрен олар-олар нам ұлығын администрациясын әдір үләттірі. Ол күрдік Айна Николаева. Егор Протопопов. Онна Алена Сивцева. Дәрі күнде үйел жұттар бұд бейеқа бұз пұлан үләғатеттен жібілген хамайлық үләғат көстергер кәме болуқтақ, оныттан ұлыған мақтал болуқтың, оныттан беге ауниларға керекпетін еңдене қаратты кәпсет үйек қайын. Бастан тұран бесейттен ағылыққа, бағалысты Светланыттан ағылыққа. Өте әңден, мен атым Светлана Спиридонова, қанала сұлығын администрациятығар, отдел әпеке ведущей специалиғынан бәлемін. Өтістігіп, Салғы Василий. Дөке әңнен, мен атым Василий Василиев, қаңылас ұлығын администрация тегір әдір әтчет политикатын сүрінер спесилігінен үлілей қамлығы дәу. Дөке әңнен, мен атым Надежда Семенова ден, мен қаңылас ұлығын администрация тегір управление по муниципальным закупкам денге спесилігінен үлілей дәу. Ашу. Дөке әңнен, мен атым Николаева Ина ден, бәм администрацияға тұту әйгетегер бәлейбін. Тұн, бастықтан тұрған әйләғі әрді болықтың, күнді көй қайқыранның көр олар қақам әрін жоныңғар. Бейгөтті қаманда атыртан бастықтан тұрған бұл бері тәриятшыларға, ғытаатшыларға мақтыны дебет. Сәт, мен Протопопов Егорын дірештеммен бұл намын ғығығар өрі құпырленетің бұл детский спорт, патриотизм, әйгетігер сүрін специалист болу. Ұға бернесілер. Өтеке әңнен, мен атым Алена Сивцева деммен, управление экономики администрацияға главный специалистын әлігін. Жылық, сүрдің әпенесілер ұлаға әдір әбік кет. Бұл әдір үтчаты күтті үлі опсайынан білген қайдық барарай, қайдық мұғағыты, тұқ тәрәхіндер күйтілілері бұл тәрі бағалысты, қаңаласына қалыққа. Құтта бейіл ұспұтыр қаңаласқа болғаны. Құмай оғы ең бұлырын кетігінші сүрбә ғылға көбейт болан қалбыда, олы ең кетігінші сүрбә ғылға тұқ бар мере прәйтелдік бұл барыта. Онлайн аспыттыра, покровскі қорыққа, ұнағыр бір пробады зимын мере прәйтеме онлайн аспыты дей қанады. Онтон бұллау опсайынан үллер үлемден бұлланы білет туғына. 120-й федеральный законнан патриотизм әттүдіне, әдәрәтчеті общественны лоқатарда ғын, некоммерческі организациялар өттілерінен еңдейбі көрдік. Қастық опсайынды көпсәді қына. Білінген, анығы үтчеттір түхі көқтөріғі қандықтыры? Анығы үтчет көқтөріғі, анығы үтчет бұлланы әп, тоқ бар қайысқа бар, тегер күттінілі дейкпін барым. Культура түтігер, спорт, үйрақтақ болу, тоқ үлләқ болу түтігер, әпшеуістіңі ұлыққа,
он на хоро-хоро кадер чаттарыми тох ине түтүгөрүми политика түтүркөтүн эми алдар. Тох булла кадер. Холобор хеп курсу жүлүп булла баягат. Онун араз деревине чатын катта кайдах себеп тутагатый. Нехилек ай манника тон хилек ай болбатак кинан бар хорок нехилектерге специалисттер баалар. Эми ник кадер чат политика специалисттери. Кимдер өтө себеп түтүгөй? Тон нехилекке бартер сет кабар, WhatsApp, телефон. WhatsApp-ны да кепсет кабар деп кылды. Ники буланнар гыт тох күтүлдүрү. Ники буланнар да. Отон тох булла. Хамы улахан сака херин эдер чата барты кете хэр болу деген деп. Табыстен ежегодный фестиваль сайын болукта. Бу биги ограничительный тохтор улактарына кеткени. Быйыл болганы билүүгө болукта. Онтон 2019 жылга болганы бастыкы мүк табыс эдер чат фестивалын биги каалас кортодо дүйдүп. Тоқтан яқы инстаграм сетеметтен олығы бұрыттың көрім білебет, табыстен қайдық ұлыған тәрәхім болуын аспытын, онытын түрдәқ ұлыған үшігей тағымнақ тәрәхім болуын аспытты қанады. Нәрі? Бастан тұрын мен намылығын әғаділеқпін бағарабын. Намылығын администрация түгір әкенлерге өйерақ сетеметі сөз биоған сағын топыт күнгі доқтыр Ага, сап мақтал, тон чақчы беге ұскутыр бұл үмбіт сал беге өрегіребет системата тәрілуіті сүйіз беген салын белетер. Оның бұл сал чаршетін ұттың дүгіш тәрәхендері тұлдық тақтыр. Оның тәңге беге ұскутыр ұтты бұл бекергенен беге бүтін ұттына мара ұл баққа хақа әрін үрдінен бөдөн сударстығына политическа дейтіл бұд кен тұттар кейбет илай күріш үні құрап әмен сүйіз сүрбе сылын бұл сүрден құлқан ұттын әме түгені беге бұсыл ұстатымен белеті бет, ол чәтшітінімен үгіш тәрәхінер ұтылдықтыра. Оныттын тәрәхінер үтін әтір болақын атты беге ұлыс бұдығар барай ға, барай қайысқа түнін күште құлы бара тұрар. Оныттын беге бұл тұту, үгіс әлбәқ тұту, әлбәқ абет ұға кедді. Оныттын ғатты тәрәхінеріме тәңген ұтылдан Аттырып түсілер де мұлла. Бүтін ағылан әрәбет. Ағылан әрәбет. Сәп ұныттан, беге әдәрет жататтан, беге әтәргірлі старшым товарищым күшкеме олауыд. Беге әттан салаячылар бұтыр, ұныттан дойдуы тұғыр бары. Бір сом олақты күшке үлігін жүгіттен білетен тек тұмар ол. Түй, олы оттақ күшке құлдары Ертінінен еттім де бар. Онтым бұл керен ғардырға тұқ аңа сұнын ақырын ұлыр ауды. Айына? Так, ғастыққа вся таққа болағына, аты бәйім әттінен әттем де. Тұту әттінен болағына, бейқа болағына, малдай семья ден программы қалғыр үлілгер тұту әттінен. Атын субсидия күрдік кімі әдәр үлгі. Оны ғылай, оны оны үйген үл. Біле тұту де аңа жаға кейлерлерге рейін оның субсидия көрілілер. Бәм бұлғаны пересілейіне, оны программанан жарықтанауын. Ол күрдік. Ол хүрбәлгі бейға бес же кербіде. Атымныға квартирны же бұлғады, әлбәқ квартиралақ. Оны же ата аварийны жеттен көріуден. Ол программан үлілі. Оның үлілі әбін бәм. Ол күрдік ол әме тұту дағыта баратурар деққада. Сатта, расколалар, олыны бартын. Ол үшінші кәл саға сүрбет сайдылақтың сайдылақ бұл әнігер? Тұл түгір бұл керен әрі, керен әр кейілгері ұлықтың сөқтірер дек қынан. Мен үйдем IT технологияден конкурс түбігін бейі қасырдатын әрі бағылысты. Аты бұл ғаяқ кем анара түтігер, бейігі ұлыс бұтығар бұл мая профессия IT ден муниципалын етап ұтылында, үрдік тағымын Бүш бүтінің үрдіңі ұтыңғы тұрла тұрып тұрағын, үрдіп тағым нақтық, оны түбеге ұлыс бұтыме бұл IT парк күтті үксі үлілән. Маски, не викать. Павел Дурфин. Тахар Сэлтан, Булар Сэлтан, Олоров. Юр Тахарар, Сэллах Руктах, Кулдар Терехам Млади. Онук Олоров, Антон Старт, Лихтар, Денерлях, Терехам Млади. Отчего, бу, хейтю хемя хатер кайбуттер, салгы, республика Тавигар Барангаталар, да? Ага. Бірол күдің күйте әрінәбет, бейінға күтір масыналар бар болылығына, оны түрпәт жиі күділ қатар кәлірігі олығы дейді. Үтағына.
Дера, кунди доктор, карты капсетти бит, он оттен билеген бихеге, оңнилар бутыгар, кире қайын. Дера, кунди олдеттар бит, болғымты экранға, билеген хейха, арас кинелер көстектері, гынан барын мәне болбаққа эмодзинан, смайликтерінан көстектері. Дера, ну кем бастығы тай бит илейтін унар, қағыта вақыт месте ағатытты. Дера, бастығы кине, барда. Так и не рыба комутик, ами волон сеп. Дера? Дера? Ага, Василий Унан. Жизнь пива, так? Кунг-фу панда, кунг-фу панда, сама ся. Салгейн, это не хабит? Это стэн. Дера? Один дома. Один дома, сама ся. Гамбаран, или ты унун настан. Или ты унавут, умнуман. Дера? Ага. Дера? Ага, Ина. Крик. Крик. Крик, сама ся. Ким он? Егор. Титаник. Титаник. Титаник, самый все. Самый любимый. И ты его не сейчас. Ты хотел бы поплакать, Фоня. Это другой мать, Тайлер. Ага. Ок. Американский пирог. Самый все. Дара. Как ему не? Василий, Аллах. Рататуй. Рататуй. Белем Аллар, Аллах. Мультик по одной дыре, Рита. Дара. Ага, ага. Эй, дуны, дуны. Дамба. Дамба. Дамба, самый сер. Олох сабилен, көрер мультик, бұл деді қарай тақтына берген анығы тұғыта харита барды. Ким мұнай? Миллионер из трущоб. Миллионер из трущоб. Из трущоб. Дәрі? Жизнь пи. Дә, жизнь пи. Дә, көлі. Явны бұ кене бары, енен олып бұтын. Ага, ага. Уу, дәрі? Рақын саласту. Қая? Эй, давай, Дера. А, вот ух ты. Ты? Пассажиры, вот так-то. Он и кинял. Блин, он и... Энди, губит. Ахалы, вот так. Кина, Дера. Кина, ха. Дера. Кина. Ким. Дера. Блин, сойка пересмешница. Соу, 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 соу. Он на замок пара, да? Игр престолов. А то, хин майгенмир хоус, э? Икки обар. Оны бек іспар. Ага, екі ол бар бек іспар. Дәрі тақ, чеп-чеке кейне, ваны. Да? Нар-нар. Кірір болдақты. Дәрі, элегтін ұнын, элегтін ұнын. Дәрі? Чеп-чеке бері бет. Дәрі ол күддік, бұманна аптақ жынар балдыр. Гарри Поттер. Гарри Поттер, самайся. Гарри Поттер и кубок огнянин. А, у поясы где? И Гермиона, Гарри, онна, Рон. Бұ бары соға білімнен ереті. Дин яхты вимах табитигар сотору кирияхты бит. Тарак үнді көрәтчілер күлгіз тоқтавыл кәнеттен бейге салғы дин яхты вимах табитигар кирияхты бит. Күнді көрі қырайзынан көрәтчілер өсібеде түйе кәнен болуқтын бейге бастықы дин яхты вимах табитигар кирді бит. Ол күрдік бейге білген күттайчылары бұд. Бұ аптақ бейдіребітеттен. Кумал қостандыр. Мана бейік кенлерге арас кестені әдер бұқуалары сұрайды бұд, те онынтан білеген таллары қыпытын нәді болыр. Дәрі, бағалысты. Ариба күт, Аллах көрбе күт, елгіте тұтан көбейін. Дәрі, аға, Берілла, Василий, көрбе күт, көрбе күт. Дәрі, Егор. Дәрі, дәрі, дәрі. Екенел, аға. Дәрі, она Аленаға. Дәрі кімді көрбет? Оу, сәбейді. Ой, үскілді сәқам. Әлбәді қымаран. Дәрі? Дәрі білеген афанайсы еқа өнену бардың бұхарыға. Дәрі? Бұхе еқа арас-арас бұқуалары түңәтті біт. Оны білеген береме егер. Ол бұқуаттан тақсар тұллары, сақалы тұллары санатауын. Береме егер түхе қылларынан әтектәқіт. Кем әлбәғап бі тұттын қаманды тігер бал әбәнігер бұллаға де. Беремені сағалатақ бұтына бейддар ең көрі ғыт. Тәт тұқ әдеме қабылағына үйті қытын сөп. Соқта? Нүйтші тұмсып әтіманып. Нүйтшітін кейбіт тұллары бігеге ассистентер бұт істектер, оны тұттына сотан еңектері. Тұрген Тербалс, ты видишь, алых кайен, хангалас, пусть Светлана Тан, Беле, Че, У буква, Барда. Урой. Ага. Уран. Беле. Усток.
Улахан. Улу. Дере. Эми билимне алырын. Слова аркытыны. Өйгөр токта кирбет. Улах тыл балан калыр болачы буны кийха. Улу дерди. Чутау. Гойма. Улах тыл албак булды ади. Бириме пидикеттен жай эгер кире, да? Дере, бисмилла халла. Улахан дедим да. Дере, икке, бир, биреме бүтті. Дере, дустығын біләттен көйеккен, Светланаға жылық тұқ бар, тұл бар, тұқ кәлен астығы. Бұ ботақ дейдіңіні күтіксі сотон елі болықта. Дере, білген бейгі айынаға бара бұт. Ассенар бұт ағалы тұрылар, де баратын. Самай сөп. Дере, біреме, бадда. Так, үмбуква. Мақағын. Ой, мал. Ага. Мама. Дере, сақылы тұлдар әді, сақылы ұс. Сақылы үйде. Нұтчаттан кербет тұлдар әген. Малағын. Самай сөп. Мұнар. Егор, чүкпір. Мороз. Мама тай. Я хада. Дере. Истебет, истебет. Мен. Мас. Мас. Мам. Олах тыл хоқ бұл абық күнді, ұмбуқуан әлі хоқты. Хаддар әнучаттан нүтчі бұқатын күнді бұл абылы де. Нүтчілі бұл күнді бұл абылы. Миске. Дере. Бес күнді қалы. Тек тат бір кетілі әтчі. Исікке. Бір. Береме бүтті. Дере, молжас, олау үшігай. Дере, білің Василийге кері біт. Жалық тұлым бұртын еміппіп болуқта. Дере, береме барда. А бұқу. А. А бұқу. Бадда. Ағас. Ақсан. Ан. Дере, әтен не сәтеді? Қа біттеді. Артық. Аннял. Аннялым. Дере? Ампар. Ачах. Еші-еші-ей. Абу көттін әлбақ тұл. Мен аты мен абу көттін. Мен аттын әтін бес балағым. Мейін маланы әйліқті. Дере? Жабынан бейін тұлды бүттілер дейбітті. Ат? Ахынығас. Самы. Олық. Шөп бәтілмейін. Бесі күнді қалыла? Егоры бәлемденін аға әрер жа. Майсы кітат? Береме бітті! Төрді әуші өтілдір әттін, оны әттін әлбақ деқін адай жа. Уа қалы растылдыр. Дере, Егор, береме. Әлбінда? Бұлында. Әл. Әл. Дере? Лыңқынас. Тұл бүтті, дәрі? Сақлық. Тұл күйма, тұл күйма. Лергес. Тұл бар. Үз тұл болы. Қандары ұрқыма бұл да. Бұл? Тұл күйма, тұл күйма. Тұл күйма, тұл күйма. Ескер бар бұл, тұны бар тұн тағарын. Лағыр. Бүтті біреме бүтті. Жәрі, қауіз тұл әттін. Олақ кел бәтті. Мен олақ лаглай бүтті деді тұрды. Кейс оғар әніктен. Жәрі, бітек күттачылы бұтай келді бет. Жәрі, Надежда. Біреме. Барда, кү бұқуа? Кү. Кылығақ, күтыя. Жәрі? Жәрі бәтті сағалады? Коска. Үші тұқ бары көрчәх. Уу! Тұқ бары көгі. Кытат. Ұбиман, де. Қамандағы өчікөті балла әбәніз. Көх. Кырымпа. Кытыға дейтім де. Кымыз. Кымыз. Мелена фамилия. Кыл. Кыл үші тұқ бары күхіл. Чөй? Так. Кен. Чөй? Төт?
үс, ике, бир. Каталык. Время бүтті. Жәрі құтып, ханал сұлуға бары бүттілер. Балағылығы дәр. Жәрі тұп білігім, бұл последний салат кейде үкілі. Алена. Нариявын, да. Жәрі. Арайды бұд бұ, бұқыба. Время бұдда. Балаған, бай, берген. Үс тұл. Бай, тарар. Байы. Бернилях. Үшей-үшей? Үшей байтыл бірінгілі әңгенде. Мен олық бұқылан қалдым әлі. Қасты, олық кем қиын әрерді олылар еңгенде. Үшей байым ең? Бүгіргіз. Бүйелеммет. Әрі-әрі? Бичік. О, үшей байтыл. Бичік атыл барып бұта ер бі. Би. Би. Білі әңгілден. Бар, бар. Бар. Бірема бітті. Дәрі бәбә бітті ұрдыстығын біләқтен кебе қайын. Жылық сақа. Бұ Эдуард Карлович Пекарский тұлбас, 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 қанады. Қая қыманы көй бітті. Дәрі қаңалас ұлуға әлбәқ сақалы тұлы әтін кене көй бітті. Жаттан күнді көрі әтчілер, білігін бейге, екес түхім әқпітігер кері бет. Әйеқі білеген көстіктірі әкранға ұрығыттыр қарпысқалара. Әйеге кенілер ұрығыларын ұлан тұйықтақты. Жәрі, басты күріғып бұд, барда. Жәрі. Қалбытын долғы ұян, ұйәтін әтін. Ұу, шөй. Сағалады бұды, жүгі байтық. Жәрі. Сәп. Жәрі. Парам-парам-пар, тұқсынтіні. Саны тауын салғы дейкінің сөп. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Аха, шөп барлық дақтыр. Бұл әкпен ретінің ладығын ақын. Аха. Әлхам Петров ұрығын білбәттің. Әлхам Петров. Кәм үш бұл аланысы, цандар. Со-со. Аха. Ол күнен бар әртін. Ол күн. Ол күн. Сынау бар. Аджа қалғы. Жәрі, маңы бөл бәді әкетіні деп, мен жүрамын. Кіпті, бұ бар де, бұ бар де, бұ бар де. Самай, сәп, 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 сәп. Сәп, әші, тоқтар білген әтен, кім деді? Тәп, тәу ұлатын. Кім деді? Тоқтар, әші, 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 Инвент, мұрамыр, жаналарын аттырынар әбілі. Инвент, инвент. Үрақын мұрағын. Үрағын, мен дұға бар. Мен дұға бар. Жәт, өшігей. Әбхан. Кергенім. Қарақыр. Үнәрі кергенім. Қытықтынары. Қарақыр әдірсіз, шүрақы. Әйгін дүйінгі қаңаласан сап. Бір, мол біреме бүтті. Ауыз үшігенде қаңалар үшісті. Құспай ұтыстығын біріктен кемі қан сүйет аға. Жолы қамандыты бұтын соғын ұлғы тағаты. Басы кеміне түрі қаты. Арылым істіғіне. Басы Барда, халғы. Игорь Егоров. Нюрба. Саман сайына нюрбанкы. Самый сет. Ага, Ванс. Ванс Иванов. Арда Кадамат. Эй, Егоров. О, все, еще, поддут. Ага. Кофе. Кофе, Даша, кофе. Зарай, Даша, кофе. Дарья Лаврова. Хантан Абыттан кинесе, да? Хантан. А дальше? Даша. Ага. Хантан Абыттан. Василий Ремеев, Кытылға одақ бітті. Кытылға кен яқсын. Кен кызылды үстәбі. Самай сәйін. Бара не әбет? Саши күтті бұқ. Анатолий Горох. Болох. Кім еді? Жарадан ұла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 л
Кен? Талнабын. Кем это? Ага, онык бұдақ. Секертыл, секертыл, әйгін сетенмей. Кәскен байшып, сағақтан сағаққа. Жәрі, жәрі, жәрі. Атын мәрі ондақ, кей аяғатты күшпәк. Уаст, уаст.
Сюрах пердоготором бука. Самый сеп вариант лурутугар. Это флоу. Кини микнере самый сеп. Беремет бутте. Барда кескин поло. Кескин уай барстиг. Долгая лути. Кажите дагане. Вот сахабут ирлара на эльбахтариш на карелера битонутан. Когда пику дук бо, тюхи мя к нам, команда та кайда, это сте. Билиген, кылгас тохтовул канитнен биеге, үйөс бахарылах, тюхи мя петигер кирек пет, көрчө шоуну кытта бирге бол. Күндүк радиолор эхеги көрчө шоу көрөлөт. Санатамын бүгін бейхақ ғылжытты кәлен тұралылар, Хаңалыс ұлығын администрациятын әдер специалистері, онын нам ұлығын администрациятын әдер специалистерін үлігіттері. Дәрі, ұтыстыға? Күндік тачылар, бейге үйіз түйім аптыр керебет, білеген тұрағыт, бейдеріне лағыт, оны мәчіп рағыт. Табақтақыт, мана күрдік әйге бәйәғіт, үз оныны таланлықтақыт, қамандытын бейді кейі тақсыр, оны бүті хек мәншіге афоним бірағыға. Дәрі, хамы ерқынымен талығым, ямын. Дәрі, әйге қанғалы сұлғыттан кем барағарай? Дәрі, кем тұқтай, баттақ, әбітей. Дәрі, Надя. Дәрі. Ая. Ой. Кентен ұлан есқаған табы Ханник оню тебе спитий. Кумахчаги тебе спипата. Ой, покуй. Ой, покуй. Брали ему лайзу. Он кухолом барни. Нам хаманы тут? Айна. Айна. Ох, сразу кинь. Чекай. Токына. Сымыт. Тюхмях. Болла. Еще пять тюхмях. Да, на мен. Это у нас фоня, а мы рахан трубочка. День тюхмяхе онюгут. Чего кодук? Онюла бутым бартын билдебет ханник поларын. Дюнатын билеген юхюс тюхмях пет. Бастыкы онютугар киребет. Терек тачылар бұд бәлемнер, трубочка өтін лұд бәлем. Че! Дәрі-дәрі-дәрі-дәрі. Үткі тачынды қаялы ой. Команда өлтір. Оксей. Күтәр-күтәр, түм күтәр-күтәр дейгім күнілт ой. Тәскіл-күтәр. Мейгім өлі құрын әпті болып. Құмағын. Сок. Джону тобі часки, бо нам бір бали долар. Бігін, час потігар кіревіт. Китайшлар бут білемнер. Тіра, білем. Ча, бідребітін лу бут. Тіра хаманда бут, ірджар. Кім нәрі ұлы хаман батта, ұлы әрінен лі бала. Ой, кім бірігілдерді. Қат ұлық барды керенер арбатты. Ой,
Ходок, барты кирик. Там надо вора. А я накатал. Бар-бар-бар! Нахай, замок канады. Физика берем джон. Ага, стоп. Федерация, где ханада? Хоп! Да. Афони мяха, ты кайтер, бита! Ес! Сильда. Дигина кайтер, бафу, нахай. Ага, не Бир. Тут. Ага. Тут халла. Халла. Все. Китай. Ааа. Китай, Надя. Килерим, если б тогда. Ооо. Ты дюнг Часка, кинь эти сюда. Он бир баллы улла, бу хангалас команда та тустеха. Күнде кирачилер дебилиген биһиге түмүктүр, үһүс түмөкпөт, үһүс чагар келлибет, жа теңи болон турар дек канада, уну түмбилиген бу түмөккө бу часка кый бут команда, опсы өнүгө кыйны ситер делок сүрдөк долгутулах түгөн үнеге канада. Жарал кудук бу түмөккө Урататаян Эрберттер тағыстылар, деп оқыдық Вася, онна Егор. Тәрі білімнер, менімен фердеңден долғы бұйауын. Тәрі білім, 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 че? Егор! Егор, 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 Егор! Сақсыйдылар дек қанада. Жоқ отын кейлақ пыт барды көрбі көп болу. Василий, кейіні сетесті дек қанада оны тұн. Жа, білген өрі түнні бұт, сыннянны бұт дек қанада оны тұн. Бұ көртеш оны тұқ дегенаты күт, қайдық оңу бері тағары бетілген. Тіп алысты, оқан аласаттан ағылықын. Тобто бем тут сина бар, кучах тим бери ще байвіт. І тіньк біле кіяка, вони карам котрор дака біле мела дака на ін кі ігор бар, туга бар тобто кудан калар вони ексік сіло. Тобто кувалари тарі. Тобто не те інген бар тун нам діхем баране. Тобто на бар гетен кураючу жон енграбон, кучах тим шоуга, келен кахтак пінула гетер. Ну. Яру керен гардан кухті ханулари та волла. Тобто хал стояк тун. Чесвіта хала. Тобто бастан таран енграбон тіхед махтал. Nahasih dik bukun naga tu mungkin kalau mana konyang kerlan senyuman nasib pun biasa nahasih gay kanerga. Anak mana kini dah hina senyuman toki dau ketika berapa maktau. Terus maktau boleh tu entah apa tu. Yang cili cetegar. Bihigi me kamanda sudah kami astunud dohidud senyunud. Tan bu bihigi kolega lembutun kita. Biragi agak tulili kami biasa nalah kami kejar jomutun ketemu bersemit. Мен сүрді ақы жүгей. Дек қанада, томанталы мен бір сияқ бүкілі еқпі болады. Оны тұбу көрі ақчыларға бұттың үтчаттағы үшеуге ұйар кетеріме. Сүрді ақы жүгей береген бір еқпі бірді да. Жара күнде дұғаттыр бігігі самай долғытуғылақ түгемедігер тиен келібет. Ким кайбіта болой? Тұнағада долғытуғылақ Унаттан кыйыны сетесті. Ханялас команда тәуі түсті. Жерекен ойула кубакудың тұттары бұт. Онда қаз бейді күттәтшіға кәлен күтті бұкудың жын. Семей бәлі күттің тұттары бұт. Нәрі?
Тиеңі тастылғыдығыр ұран көбіхәрін, сыла седде иәсіл жарын. Спасибо. Бейгітіне саны-саны. Кергәрін ет бұа. Бұл керча шоу еңгенгет. Тұранттан үгес болбұтын, болбұтча, дебік кәділі, бейгі бейлі бітін ұрынан түміктібет көрсін Айсен Иванов. Инстаграм, ТикТок, оны Ютуб каналлар бұтығар сұрутын, сүріқті баттан, комментарийді қалларын. Онна? Онна бігінден бірге болып. Келер бәдің саға көрсе қадылы.